Şiş bir göbek birçoğunuzun sorunu. Birçoğunuzun kilo olarak zayıf olsanız bile sırf göbeğinizden dolayı şişman gözükürsünüz. Göbek bölgesi şiş olan bir kişiyi düşünelim. Giydiği kıyafetler bile oldukça sınırlıdır. Bu kişiler aynaya bakmak istemezler. Kendileriyle barışık değildir. Biz bugün sizlere çok önemli, dünyaca ünlü bir yağ yakıcı ve bağırsaklardaki dışkıyı temizleyen bir sudan bahsedeceğiz. Bu mucize su sayesinde hem göbek bölgesindeki yağları yakacak hem de bağırsaklarda biriken dışkı varsa bunun için etkili bir solüsyon hazırlamış olacaksınız. Bu tarifle birlikte şiş göbeğinizden kurtulacak ve düz bir karına sahip olabileceksiniz. Malzemeler: 1 litre su, 1 limon, yarım demet nane, 2 adet salatalık. Kullanımı: günde 4-5 bardak bu sudan içerek şişkinliğinizi giderebilir ve göbeğinizdeki yağlardan kurtulabilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.